Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Афымцанхамҩа ахаҭабзиара аиӷьтәразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Тҟәарчалтәи ареспубликатә фымцастанциа. Аҟәатәи 13 хәыҷбаҳча рааӡаҩцәа алархәны имҩаԥган атренинг. Очамчыра иаатит адәқьан ҿыцк априз ашкол хәыҷқәа реибыҭаразы акыр иманшәалоу. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аполитикатә партиа «Амцахара» ахаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аԥсны аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа актуалра злоу азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Иара убасгьы ирзааҭгылеит атәыла асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа. Аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа иҳәеит, атәыла ахадеи аиҳабыреи имҩаԥырго аполитика «Амцахара» агәра ахьырго ахә ҳаракны ишишьо. Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу асоциал-економикатә қәыԥшылара апрограмма анагӡаразы аусутә гәыԥ аилатәара мҩаԥысит Москва Урыстәыла аекономика аҿиара аминистрраҟны. Аусутә гәыԥ аҵхантәаҩцәас иҟоуп Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи. Донецки Лугански республикақәа рышҟа Аԥснынтәи агуманитартә цхыраарак аҳасабала ирышьҭит 10 тоннак афатәи аӡи. Уи мҩанигоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Урыстәыла арегион ҿыцқәа рҟны Аԥсны Ахада ихаҭарнак ҷыда Лев Кәыҵниа. Иааидкыланы Тҟәарчал араион афымцанхамҩа аҭагылазаашьа егьырҭ араионқәа раасҭа акырӡа еиӷьуп. Абас азгәарҭоит ауааԥсырагьы, Амшын Еиқәафымцамч аспециалистцәагьы. Арҭ амшқәа рзы афымцанхамҩа ахаҭабзиара аиӷьтәразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Тҟәарчалтәи ареспубликатә фымцастанциа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Тҟәарчал араион аҿы аус руеит 11 фидер. Урҭ рахь инеиуа алашара Тҟәарчалтәи афымцастанциа аҟынтәи ауп. Иара ирезервны иԥхьаӡоуп. Иҳәатәуп, шықәсқәак раԥхьа ари астанциа еиԥҟьарада аус ауларц азы араҟа аҳәынҭқарра ацхыраарала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгаз. Иахьа уи алыҵшәа бзиа аанашьҭит, рҳәоит аусзуҩцәа. Ишԥарҳәо, макьана ҳар ҳамамшәа ҳааиуеит. Ҳаԥхьа иҵегь ҳаиӷьхап ҳәа соуп. Абасынтәи иҭаланы, ацәаҳәа иааиуа абра распределение ҟаҵаны, Очамчыра алиниа цоит, Очамчырантәи наҟ Ԥсоуҟа ицо алиниа, егьи абжакы, ҳара ҳтрансформатор абра аус ауеит, ижәбоит, арахь ҳара ҳанаҭоит алашара. Ихагоу ҳәа, абна нас ҳнеир ишәҳарбап, абнаҵәҟьа ижәбоит, адежурный инженерцәа аҷкәынцәа ахьтәоу, 50-х годов азданиақәа игылаз аҩы ижәхьеит, убра иҩнатәан, уажәы ҿыц дырҩуеит сынтәа иалагӡаны, абна нас уахь ҳнеир нас ҳахәаԥшып. Зегь ҿыцӡоуп, оборудование абыржәы иааргароуп, иқәдыргылароуп, уахь ҳаиасуеит. Аиԥҟьарақәа уи нас абри Аԥсны зегьы шыҟоу убыс, џьара адыд-мацәысгьы, џьара акы аныҟоу, џьара акы ҟамлозар, нас алиниақәа, аҷкәынцәа ара рес аус зуа идырцәгьоит, егьиуеит, ҳаицхраан абас аус ҳауеит. Тҟәарчал, аиаша шәасҳәап, дунеихаангьы алашара азыҳәан хар ҳамаӡамызт, иахьагьы Аԥсны ҳара еиӷьымзар ҳаицәам. Ари ижәбо атрансформатор Тҟәарчал араион ауааԥсыра фымцала еиқәнаршәоит, макьана еиԥҟьарада аус ауеит, акы агхар ҳамчқәа рыла еибаҳҭоит. Амшын Еиқәафымцамч иахәҭоу амаругақәа рыла ацхыраара ҟарҵоит, рҳәоит астанциа аусзуҩцәа. Абри Тҟәарчал азыҳәан зегь раҵкыс ихадоуп, избанзар, Ингурынтә иаауа 220 киловольт абасынтәи переработать ҟаҵаны ҳара иҳанаҭоит 110-ахьы, убрахь инарго. Аибашьра ҟалаанӡа 110 хазы иаауан, 220 наҟ ицоз транзитный хазы иҟан, аха аибашьра усгьы зегь ҟәаҟәаса еиланажьит, арагьы абомбақәа ҭаҳаит, егьи аԥхасҭақәа аанаҵеит, уи ыҟаӡам уажәы. Тҟәарчалаа зегьы абри атрансформатор азыҳәан анцәа ҳиҳәоит, избанзар, абри аканахь ҳусқәа нас хәыҷык иҽеихом, аха ара макьана Есымша ҳахәаԥшуеит, зҵарҳәо, абригь хәыҷык уажәы ижәбоит, 120 ауп, аха аԥсахра ҳаҿуп, иагқәагьы. Араҟа ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо амаругақәа рзы ахыбра ҿыц ргылан. Иахьазы иқәдыргылараны иҟоу амаругақәа ирзыԥшуп. Иаарласны уи аусура иаладыргараны иҟоуп. Иааидкылан Тҟәарчал араион аҿы афымца нхамҩа аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьуп рҳәоит Амшын Еиқәа афымцамч Тҟәарчалтәи аҟәша аусзуҩцәа. Дара ражәақәа рыла, ацхыраара бзиа рымоуп, аҟармара аҳабла иахьаҵанакуа ҵыԥх аӡын азы афымцатә шьаҟақәа зегьы ыҵыбгеит. Иахьа урҭ зегьы аҿыцқәа рыла иԥсахны иҟаҵоуп. Сынтәа аӡын аԥырхага ҟанаҵом, рҳәоит аусзуҩцәа. Ари ҳахьгылоу аҟармара, нас, ижәбо ацәаҳәақәа, ари аӡын агәҭа, нас, асы иауз ҳзаанагаз аԥхасҭа ауп. Убри аҟынтәи абри ацәаҳәақәа ижәбо, асы шауаз ҿыц гылатәыс иҳақәшәаз ацәаҳәақәа роуп, иҳаргылеит километр 200 метр. Ҳәозар, ара аринахыс иҭагьы хәыҷык анаҩс посиолок Полиана ҳәа иоуп. Убрагьы абас аԥхасҭа ҳзаанагеит, убри асы убрагьы абҩызаҵәҟьа ацәаҳәақәа ҿыц иргыланы, имҩаԥганы иҟаҳҵеит, ари зегь ҟаҳҵеит Амшын Еиқәа афымцамч амчала, ҳарҭаз ацхыраарала иааҳҵаз аусқәоуп. Иахьатәи амшала иуҳәозар, иара алиниа аӡынра апроблема ҳзаанагап ҳәа сгәы иаанагоит. Атрансформаторқәа рыԥсахра, ашьаҟа ҿыцқәа рарсра, афымца цәаҳәақәа рымҩангара уҳәа ирацәоуп иҟаҵоу. Ижәбо КТПН захьӡу ари, нас, трансформаторная подстанция наружной установки ахьӡуп, зегь рыла еибыҭоуп. Абри нас иахьа Амшын Еиқәа афымца амчала аҳәара анаҟаҳҵа, ацхыраара ҳарҭеит, абри ижәбо аганахьала хцырак. Иахьатәи амшала ак ҳаргылахьеит, мышқәак рышьҭахь еиҭагьы егьырҭ ақәыргылара ҳалагоит. Убра нас еиҭагьы иацысҵар сҭахуп, иҳамоуп ТП-қәа ҳәа, нас, капитальные бетонные зданиақәа. Убарҭ рганахьалагьы иахьа ахыџьара аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, ахыбрақәа ԥсахуп, ашәқәа ҿыцқәа ҟаҵоуп, нас убригьы аамҭак ала аҩныҵҟа иҩнагылоу оборудование зегьы ҿыц аҩнаргылара ҳалагоит. Иахьатәи амшала Бедиа ақыҭа аҟны аргылара ҳаҿуп, Агәыбедиа ақыҭа аҟны аргылара ҳаҿуп, ақыҭа Мухәыр, 30 шьаҟа ҳарсхьеит, ақыҭа Ҵарча, ақыҭа Кахора, Ичхәарҭал. Ажәакала, Тҟәарчал араион аӡын аамҭазы лашарада иаанымхарц азы уажәнатә аусурақәа ирҿуп. Араион ақыҭақәа жәпакы рҿы аусурақәа азгәаҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Аҟәа араион анапхгара ақәыршаҳаҭны, нанҳәа мза 14 рзы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара амш азгәаҭара шымҩаԥырго азы адҵа ҟаҵара инапы аҵаҩит. Ахш аҽны асааҭ 10 рзы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит. 11 сааҭи 30 минуҭи рзы Аҟәа араион Аладатәи Ешыра ақыҭан иҟоу Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵара иалагоит. Ҳаамҭазтәи ахәыҷбаҳча. Абас ахьӡуп Аҟәатәи 13 хәыҷбаҳча рааӡаҩцәа алархәны имҩаԥгаз атренинг. Уи аҟны ашкол қәранӡатәи аҵара программа атеориеи апрактикеи 40-ҩык ааӡаҩцәа ирызнаргеит. Ахәмарратә формала имыруадаҩӡакәа аԥсуа бызшәа дырҵар хықәкыс иамоуп апрограмма ҿыц. Ирацәоуп ааӡаҩцәа рхы иадырхәалаша ԥшшәыла иҩычоу асахьақәа. Ашкол қәранӡатәи аусҳәарҭақәа рааӡамҭацәа ргәынкылара иацхрааша, аԥсышәала ажәақәа рзырҵаша. Атренингқәа ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿгьы имҩаԥгахоит. Апрограмма Аԥсны аҵара аминистрреи апедагогикатә институти аус еицадырулеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ахылаԥшра ҷыда аиҭоит ари апрограмма. Ҵәҩабрамза инаркны ҳреспублика ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы ари апрограмма ҿыц алагалахоит. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Владимир Микаӡе. Иара акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аус иухьан. 93 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, азиндырҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор Владимир Митрофан-иԥа Микаӡе. Иара акыр шықәсқәа инеиԥынкылан азиндырра ахырхарҭала астудентцәа рзы алекциақәа мҩаԥигон. Акыр иџьабаа рацәан амилаҭтә кадрқәа реиҵааӡара аус аҟны. Иара иҵаҩцәа аӡәырҩы иахьа азинхьчаратәи амчратәи усбарҭақәа рҟны аус руеит. Владимир Митрофан-иԥа ҩыза аспециалист, апрофессионал ҳәа ззаҳҳәо аҟаза, аҳәынҭқарреи азини ркафедра дахагылеижьҭеи аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа зегьы напхгара аиҭон. Инапы иҵихыз, ииааӡаз даараӡа ирацәоуп. Аполитикеи аҳәынҭқарреи азини абарҭ еидҳәаланы еснагь акафедрақәа рҿы ҳанеиқәшәоз далацәажәон. Ибон аибашьра ашьҭахьтәи ицәгьаз аамҭақәа рзы ажәлар азин инақәыршәаны, азин рылагаланы русура шыҟалашазы иҳәа ақәиҵон. Ииааӡаз аҿар, иахьа ӡбаҩцәас иҟоу, иахьа зиндырҩцәас Аԥсны иҟоу зегьы, аҳәынҭқарра ҭызго, ахьӡ ҭызго аҩныҵҟала адәныҟа зҳәаз еиԥш иааӡамҭақәа роуп. Владимир Микаӡе диит, изҳаит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Иара Аҟәа аус шиуазгьы лассы-лассы ари ақыҭахь даауан, иуацәеи иҭынхацәеи игәылацәеи рыцәгьа рыбзиа рыцеиҩишон. Аԥсны ахи аҵыхәеи иӷәӷәаз ҷкәынан, ҭоурыхуаҩын, ҵарауаҩ дуун. Абри сара ирҳәо саҳаит, даже Иапониа дцаны, аиапониацәа рҿаҵаны алекциақәа дрыԥхьон. Ари егьизымдыруазар, Иапониа дыршьҭӡомызт. Абри ахаҵа ҳгәы далоуп ҳарҭ, ибзианы дыздыруа. Абри иҩызцәа рацәаны Аԥсны игылоу Анцәа иҟаиҵа. Владимир Митрофан-иԥа Микаӡе анышә дамардеит Лыхны ақыҭан. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион ауааԥсыра рзы акыр ицхыраагӡоуп ақалақь аҟны иаадыртыз адәқьан ҿыц. Араҟа зыхшара ашкол ахь ицо аҵаратә процесс аҿы рхы иадырхәо зегьы архәарц рылшоит. Ашәҟәқәа, аҩыгақәа, атетрадқәа, ашәыгақәа рыхәмарианы ирҭиуеит. Уи ус шакәу дырҵабыргуеит ҳкорреспондентцәа. Аҵаҩы дахьыҟоу аҭаацәараҿы уажәы, ҳәарада, ашкол аҭалара ааира аамҭа рҽазыҟарҵоит. Амаҭәа, ашьаҵатәы, ашколтә маҭәахәқәа, ажәакала, иаахәатәу рацәоуп. Очамчыра аџьармыкьаҿы иҟоу аканцтауарқәа рыдәқьан «Каприз» ашкол хәыҷқәа ирыднагалоит рҵарадырра мҩаҿы ирҭаххаша зегьы. Атетрадқәа, аҩыгақәа, акарандашьқәа, афломастерқәа, асахьаҭыхгақәа, аԥсышәала ицәажәо, улаԥш зыдхало, сахьа рацәала ихырку алакәқәа зну ашәҟәқәа уҳәа ирацәоуп араҟа убла хызкуа. Аҵара лашароуп, аҵарадара лашьцароуп. Ари ахшыҩҵак иаҵанакуа ибзианы еиликаауеит абыжьбатәи акласс аҵаҩы Дауҭ Блабба. Ари адәқьан аҟны Дауҭ иҽазишәоит игәы иақәшәо аҵаратә процесс аҟны ииҭаххаша раахәара. Уимоу, иԥшааит иԥсшьара аамҭа злаихигаша ахәмаргагьы. Макьана иасымхәаӡеит иҟоу зегьы, аха сгәы иҭоуп. Атетрадқәа, акаламқәа ашьҭахь, аҩны сгәы анҵәыхьуа, абри атапанча иахьа изго, аҩны сыстол аԥаҭлик ықәысҵоит, нас стәоит, сиехьсуеит. Аҵара шықәс ҿыц анааигәахо, ашкол хәыҷқәа даҽакала ргәы хыҭ-хыҭуеит. Аҭаацәагьы рҽазыршәоит рхәыҷқәа ргәы иақәшәо рзаахәара. Хымԥада, уи аҟны ицхыраагӡоуп аканцтауарқәа рыдәқьан «Каприз». Очамчыраа ирымоуп алшара бзиа рықалақь гәакьаҟны ашколи аофиси рзы хкы рацәала амаҭәахәқәа раахәара. Ари адәқьан аҿы досу илшоит игәы иақәшәо амаҭәарқәа ралԥшаара. Мадона Џьынџьалԥҳа дырҵаҩуп. Аӡҩыбжьантәи дааит ари адәқьан аҿы дхәаахәҭырц. Иауҭаху зегьы еиуеиԥшым зегьы уоуеит. Сара схаҭа са сзыҳәан сааит, иаасҭахыз зегьы ара исоуит. Тетрадума, каламума, географиа маҭәар иаҵанакуа урҭгьы зегьы еидызгалеит, иаасҭахыз зегьы ара исоуит. Ахәыҷы дааҩналт, иааиҭаху зегьы ишәыра рҭәны дцоит. Анкьа Аҟәа ҳцон, ааигәа-сигәа иаҟаӡамызт, аха уажәы ара иаҳзыманшәалоуп. Ара ҳааит, ҳааҩналт, иааҳҭаху зегьы еидгалан иаҳгоит, ус егьаҟаҳҵеит. Адәқьан ашәхымс ушаахыҵлак, иуԥылоит хкы рацәала аканцтауарқәа, ахәмаргақәа. Аахәаҩцәа зегь реиҳа ргәы ҟазҵо, ицәырго атауар ахә ахьымариоу ауп. Иаҳҳәап, аҩыга ахәԥса алагоит 10 мааҭк инаркны, акарандашь 7 мааҭк, 12 бӷьыц згәылоу атетрадь 12 мааҭ, 48 бӷьыц згәылоу 40 инаркны. Адәқьан аԥшәма лҽазылшәоит аахәаҩцәа ргәы аҟаҵара, излалылшо ала аҳамҭақәа рзыҟалҵоит. Уимоу, аҵаҩцәа ашкол ахь реибыҭара аус аҟны ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа ацхыраара рылҭоит. Ҳара ҳҿы иааиуа ауаа алшарас ирымоуп ираурҭа асертификатқәа аҳамҭа аҟаҵара азыҳәан азы, аҳамҭазы изырҭо асертификат дааины ҳара ҳҿы ииҭаху ала ихырҟьалоит, убри ахә иаҵанакуа ала. Иааиуа аахәаҩцәа хәыҷқәа рзы ҳара ҳҿы иҟоуп абарҭ рҩызцәа аҳамҭақәа. Убасгьы иҟоуп абарҭ рҩызцәа аҳамҭақәа, шәахәаԥшыр шәылшоит. Адәқьан аԥшәма ари аҿы аанкылара лгәы иҭам. Илҭахуп аҭирахь инагоу аԥсышәала ицәажәо ахәыҷқәа ирыхәаша ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара аизырҳара, хәыҷи-дуи ргәы иақәшәо аҟаҵара. Абас ауп ишыҟоу адәқьан Каприз аԥсҭазаара. Есыҽны асааҭ 8 инаркны 4-нӡа аҭиҩцәа ишәҭаху алхраҿы шәымҩақәырҵоит. Аҵара шықәс ҿыц аҽазырхиаразы шәыццакы адәқьан Каприз ашҟа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз ҳколлега Фина Жьиԥҳа иаҳлырдыруеит амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, анырра анаҭалоит аԥхара зцу аҳауа-қәыӷәӷәара. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 20% рҟынӡа. Амш иалагӡан аҳауа ԥхарра ԥшьаала иҳаракхалоит. Гагра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 29 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура излаанацҳауала, ҽынла 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура излаанацҳауала, араҟа ҽынла 29 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 13 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Гәылрыԥшь ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа араҟа ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 15 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Гал ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 14 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 15 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 30 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра араҟа 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуа жәлар 7 метрак рҟынӡа. Амшын ӡы аҟәандара акәзар, 30 градус рҟынӡа. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, ԥшьаала илаҟәхалоит. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, убри азы згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аха ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.